Nthĩ ya Kenya nĩyaamũka na kĩmako na kĩmeto kĩnene ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Raila Odinga, vala watiwe nĩ thayũ e na myaka 80. Raila Odinga atiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nthĩ ya India ĩtina wa ngoo yake kũeka kũkũna na kwambĩĩsya kũveva kwa mathĩna kavindanĩ kala eĩ aitembea e mũamba na ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu inyia na mwĩĩtu wake. Kĩkw'ũ kyake kyũka ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka. Atongoi anene silikalĩnĩ mayoneka kũleana na ndeto ii, vala yu kwaamanyĩka kana Raila ethĩĩtwe nthĩ ya India kwa kĩlungu kya mĩthenya 5 ayĩitwa. Angelina nũkũtũelesya. Nĩ maũvoo ala mavikie vaa nthĩ ya Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũkonĩa kĩkw'ũ kya Raila Odinga na ũla ũkũkwataa ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe nthĩ ya India, vala eĩ na mĩthenya 5 aikwata ũiiti nthĩ ĩsu. Family of Raila Amolo Odinga, we are really sorry because we have lost the lion. In fact, if it is possible, all these GSU officers should remove their caps with the lion because the lion has gone. Leo tulikuwa tunatarajia Baba Raila Amolo Odinga kuingia katika Kenya akitoka kule India katika matibabu, lakini tumepata habari ambazo ni za uchungu kutokana na kifo chake. Tunaomba, Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania demokrasia katika taifa letu la Kenya. Tunaomba rais wetu William Ruto, tunaomba demokrasia ifanyike katika taifa letu la Kenya. Kwĩanana na maovisaa ma volisi nthĩ ya India nĩ kana Raila atiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala ũkũtembea e mũamba na ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu wake na mwĩĩtu inyia, vala ngoo yake yĩekie kũkũna na kũkwatwa nĩ mathĩna ma kũveva, vala ũsembiswe sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene na ĩtinanĩ kũtiwa nĩ thayũ. Mlikataa baba si mgonjwa. Kweli ama si kweli? Kweli. Then later on, you people said that baba ni mgonjwa. Tena baadaye tukasikia baba naye sasa alikuwa ameshapona and was planning to get back to Kenya, eh? Come back to Kenya. Then today, early morning, we are getting news that baba is no more. What has really happened, eh? Hatuna mtetezi. Baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa ndiye the people's president. Akikohoa, tulikuwa tunaitika. Baba akisema left, tunatii. Baba akisema right, tunaenda right. Kwa propaganda kila wakati. Baba akituambia kama Arturo Magariani ameingia Kenya, ni baba ndiye alitambua. Kama kuna Grand Legend, baba ndiye alitutambua. Kama kuna pesa inakuliwa kwa serikali, ni baba ndiye amekuwa akituambia. Tunajiuliza kama sisi wanarika, ni nani atatufufulia baba mwingine kama huyu? Yu kĩkw'ũ kĩĩ kya Raila Odinga na kĩla kyakũna vanene nthĩ ya Kenya na mũsyĩ wake kyũka matukũ mavũthũ ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka, vala atongoi anene silikalĩnĩ manonekie maeleana na maũvoo meũkonĩa kũwaa kwa Raila Odinga. Raila Odinga atiwa nĩ thayũ e na myaka 80. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill. Kwanza, kuna baadhi ya watu, mwenye kujiita bacteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini, mimi nitawaomba tu kwa roho safi, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose.